i kan Laimi pawl tampi rak thlen theinak dingah kan i lam sul rak sattu kan pa bik a si ruangah, cu lawng si loin khami lai ah zokhal an um lo. Laimi tla cu an mal tuk i kannih Falam u le nau tla cu an mal sinsin. I asinain an fale pawl kan zoh tikah tuisun ah i cathiam hlir le mi upa hlir an suak thluh lawng si loin tuisun tiang hi kan ṭong hi kanmah veng thiam lai, anmah khua ṭong tla, anmah khuami pawl hnak sit sawn lai, Falam ṭong tla kanmah hnakin thiam sawn an si lai thotho. Curuangah hin hivek fale an neih hi mangbangza a si. Tu kannih Chin community tumpi kan um zo hmanah hin kum 10 man kan kim lo i kan ṭong kan hloh thluh zo. Curuangah himi hi ziang ruangah a si hivek hin fale pawl a kilkhawi thei timi kha pa pakhat dinhmun in i kannih CBN i pa pawl tla experience in rak sharing sak sehla tiah khan kan sawm i, kum upa lam deuh si, dam tuk lem lo nain tuisun ah a rung suak thei ruangah Pu Edward Thawng Hmung a tlunah lungawi thusim phah le kan lo hmuah si ti langternak kan beng pei. In din sak hram aw. Ei, kan lungawi cun a parah cule tuisun ah a bawmtu dingah a fapa upa bik Pa Peter Thawng Hmung tla pa pakhat dinhmun thotho in rak telpi ruangah hmuahnak kut kan beng sak pei aw. Kan lungawi, tui caan ah, i tui caan i kan tikcu le kan caan hlannak dingah Sia James Pek Mang Jesuh hmin kan lo sawm i, cule an pa fatein a ṭul dan vekin in hruai cih ding Sia Pek Mang thlacamnak kan lo sawm si. Pathian hmaiah kun tlang uh si. Ziangkim tithei a nungmi kan Pa, kan Pathian, hi zinglam kau ah a ṭum hnihnak thuzir tla Pu Edward Thawng Hmung hmangin peh sunzom ding kan si tikah Thlarau Thianghlim Pathian na huham cahnak kan lo dil ngen i, na fale in kan zirmi thu cu cinkeng thei in le in simtu ding hmurka khal run hmang le in Thlarau Thianghlim nangmai lamhruainak thawngin nuam tak caan kan hman leh theinak ding na kut ah kan hlan aw. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kha, in hmu ko i maw? Khi ziang kan ti pei, ka kim nawn lo. Tu baite a khi thla 3 sung a si thlang, ka thi a mal kei tan dat khi, cule ka it khop lo tuk ruangah an ti, cule ziang kan ti pei, ṭha den tla ka vak thei nawn lo i, ka fapa in cu in ti i, ni 25 ni a khi ka sunglam in sit lai ding cu, curuangah khi nan zaten thlacam ding khi a hmaisa bik ah ka lo dil ta. Cule atu caan hi damten kan ra thei, kan tong a thei ruangah tampi ka lungawi. Ka lungawi sinsinnak cu hitawk i upa pawl in khi kei vek, ziang vek, khi ziang kan ti pei, ṭong hman a thiam lo tukmi khi hitin upatin thusimnak caan ṭha in pek ka lungawi. A netabik ah Pathian in lamzin in hruai i hitin ṭhangso zetin Laimi pawl hitawk kan thleng thei, kan lungawi zet thu ka lo sim ta duh. Cule a pahnihnak ah cu kan innsang thu ka lo sim pei. Kei hi ka pa khi Captain Lalvum a si i khi Karen ral ah khi ral a do ve i, cerikin cu a ngah lo nain a kiangte ah bung a puak i, a thluak khi a siat ta i, Mingladung sizung ah a thi. Cu lai kei hi kum 6 lawng ka si i ka pa tla ṭha tein ka thei dah lo. Cule ka nu cu Daw Sui Hngal a si, kan khua cu nupi pawl in simnak ah cu na nu tluk i Laihla thiam khi an um dah lo, tin in sim i, cauk te tla ka tuah i nan duh a si le cu inn ah print mi tla ka nei cia nan atu hi keng ding si nan, ka ruahnak ah khi nan kaupi a si ding i zuk pawl tla ka lo hmuh pei. Cule ziang video tla ka fate lam mi tla ka lo hmuh duh zet nain a sin a pi thei lo ruangah cu in rak ngaithiam uhla, Sia Lai Sum in khi a motor khat in a phur nain kan lo hmuh thei lo i neta cu kau deuh kan nan sang tikah khi kan lo hmuh leh ding. Cule fate hi pasarih kan nei. Ka nupi cu Siamah Ngun Zing a si, tampi in cu nan thei ding. Ani hi Falam ah a ṭuan i Cutikah kei cu, ziang kan ti pei, hnaṭuan tla ka nei lo, ka um luklak ih, fala hi ka bum thiam hmang. Cuai kom in khi ka bum mai, in duh ta riai cu. Cura hi Lalsui ti pawl, Thangthang ti pawl hi tawk cu cumi nan thei bik ding. A dang a pasarih ten khi keimah tiatian an cang thluh cu. Cu pawl khi kan nei thei, ka nupi tla hi ka thangṭhat zet si. Cun tu hi 18 kan nei, 17 kan nei, tu ngaingai. Cule tu ih tu sin pakhat ka nei, U Lalsui tu. Cu an zaten 18 kan si. Cumi pawl hi atu hi kannih hi zohman khi ziang kan ti pei, kan tong caan khi kan ret cia ih, 4th of July ah hi kan khua hmu dah lo pawl tla rak leng le uhla, ziang tile 4th of July khi kannih cu air show kan nei ṭheu ih mi hmuahhmuah khi an zoh duh ṭheu cu, cutawkah khi ka fate pawl thawn tong caan kan tuah ṭheu. Tukum tla hi kan tuah ih, U Lalsui in khi YouTube ah an lo thlahsak. A hmu, zaangfah tein port lai in ti hlah uhla. Cumi a hmutu nan kut thlir hnik uh, paziat lai nan hmu? Aw, nan tampi, ka lungawi. Cuti si ka fate pawl in khi kum tinte khi tong dingin khi an tuah ih, tu tiang cu Pathian in in bawm ih, zozo khal khi ziang kan ti pei, hmun dangdang, thin dangdang, thinlung dangdang khi nei loin hmun khat ah kan bawm aw lai. Tukum hi fate sungin graduate, high school graduate pathum kan nei. Pakhat cu Nunu ih fa si, a pa cu Navy. Cumi cu hi national ah khi amah khi top khi ziang kan ti pei, top level ah a si. Ih khi college pawl tla khi free in a kai ngah thluh ding hi cu Pathian hnen tampi ka lungawi. Cule a dang ka fa pawl ka lo sim duhmi cu nan thei pam zo ding ih, neta le cu video ka lo hmuh le pei. Khi kannih hi 1980 ah khi siapa sim vekin Battle Creek kan thleng, First Baptist Church ihsin in sponsor ih, kan innsang tein kan thleng khat thei ih, cule cu hnu cu First Baptist Church thotho si, a zatein in bawm thluh ih, Lalsui pawl le khat na kan har zetnak bik cu ziang si tile, an pali tein khi U of M an kai thlang cu, khi Ann Arbor paisa le kan nei lo, ziangtin kan tuah pei kan ti. Pathian zaangfahnak ah a sin a pi sal kan Baptist pawl in tla khi in bawm. Cule ka fate pawl khi church ah khi umnak caan, hmun tla in peksak ih, cu kanmah in cu tluk ngai in kan bawm ṭul tuk lem lo. Cu First Baptist Church pawl cu kan rinsan ko, anmah hi in bawmtu bik an si. Cule kan thleng tikah kannih cu nanmah vekin, nan cu tam sawn cu refugee nan bang, nan si ko ding. Kannih cu refugee kan si lo ih, kan nu khi RN a si. Culai ah RN pawl khi America na khi an duh ih, in kawhmi in khi kei hi ziang ka ti pei, a sunglut sawn ka si, amah khi in huaptu a si cu, amah dungthlun in kan thlengmi a si. Cu pawl tla khi har zet, ziangtile a khimi culai ah khi, culakah caan khi nazi 1 le khuaizik, ha? Ziangzat ka ngah? 2, aw, asile cu a saupam, ziangtin kan thleng ti lai, zuk thawn ka lo hmuh dih duh zet nain khi, kei hi Pathian zaangfahnak ah discus ding ah khi tagun zai ah khi first ka ngah ve cu, cule tanlung ah cu U Ting Win khan ka neh lo. Cu ruangah khi Germany ah khi kum khat 1973 ah khi in thlah ta ta cu, cu kannih cu, culai cu socialist ram ti panin West Germany khi kan feh thei lo ih East Germany, Leipzig ah khi anmah te Deutsche Hochschule an ti, cumi an university pi ah khi ka kai ve ih kum khat tiang. Cuihsin, kei cu discus le shot put pawl khi champion ka si dah vekin lai, Kawlram ah. Cumi khi ka zir ih track and field coach ah khi Aung San Kun ah in ret cu. Cule hnaṭuan cu Falam ah akaza hmu cang aw in ti, akaza hmu ka tuah. Cu laifang ah Doctor, a si cang a hming. Doctor John Te Ci khi APC nauhak pawl zoh in Falam ah ra cu. Cule John Te Ci hi a thup tein ka zuk dah pante. Cu ka zuk ih thlaruk a le khat ra ṭheu cu Falam ah. Cumi a zuk te khi a ra sal ti ka pek cu, "Siapa, nangmah la ka lo sim lo, ka lo zuk sa kho hi na zuk te," ka ti tikah khi a zoh, a zoh ih keimah le in zoh, "Zo na si, ka lo thei dah ual lo," in ti. Cutikah na nupi tlawngsia, ka tlawngsia mah si cu a nupi cu, "Na nupi tlapeh ka si," ka ti tikah cu, "Si maw?" in ti, "Ziangtin na cang thlang?" in ti. Akaza ka lek ih, cutikah khi takun zai a first ka ngah ruangah khi Germany in kuat ih cu atu hi ka tlung sal ih, khi Australia lam, UK lam ka siauh nain ka ngah thei dah lo ih ka ti. "American te na siauh dah maw?" in ti, "Cu ka siauh ngam lo si," ka ti. "Na feh duh maw?" in ti thlang cu. "A feh duh lo ni, a dang hmuah cu America cu a bik ual kan ti. A ṭha bik si leitlung ah." Cule kei atu thaizing ka tlung ta ding ih zarh khat sungah ka zung ah ra aw in ti thlang cu. "Khi na hmat pungtin pawl la keng aw," in ti. Ka feh a zung ah, cule in tuahsak. Cule khimi tanzung ah rak lut aw cu in ti thlang cu. Cu tanzung ah ka lut ih tanzung ah khi 175 in dil cu khi, ziang kan ti pei. License in pek man ding khi a khun pante. Cumi te cu ka pa ih, cule siauhlua thawn khi ka tlung ih, U Sang Lian in khi in bawm ṭheu ih, siauhlua tla cu amah in ngansak thluh, ka pek ta ih ka kir. Kum hnih sung khi, cumi ziangtik a suak pei maw ti a si, thla hnih a le khat khi ka feh vivo cu, Rangoon ah khi ka feh leuh lo pante. Sinan a neta bik ah cu a thleng thotho lo, a hlo cu. Doctor, mitui, John Te Ci khi ka sim pante. Ka hngak nain a thleng dah lo, ziangtin ka tuah ding ti, khimi na cate na nei lai maw ti, ka nei so kho ti, cumi ka cate ka hmu ti, himi ca khi counsellor pa hmuh awla a lo ruatsak ding ka zum in ti cu. Kei kha counsellor pa kan hnen ka feh tikah cu counsellor pa in ziang na duh si in ti tikah cu, cumi naingan cia nurse pawl ih fehmi hi ziangtin ka ngah thei lai pei maw ti hi, ka kuanmi 175 tla hi ka nei lai si ka ti. Thu a ruat ih, tu cu kan phit thluh zo nurse pawl cu. Asinain cu nang cu himi te na pek cia ih kanmah ih mawh a si in ti. Form pakhat khi in pek sal. Atu himi form ka lo pek pei, midang cu sim hlah aw in ti thotho cu. Cule kei khal cumi cu zamrang tein ka ngan ih U Sang Lian thotho si in bawmtu. Cumi khi ka tlung ta. Cule a rei hlan khi thlaruk hrawng ah khi cumi approval kan ngah thlang cu. Cumi approval ngah tikah cu kei cu ka riahsia ih, ziangahtile nangmah nan thei vek lai mi panin iksik aw lawnglawng khi a um thei ṭhangṭhang cu maw? Cu kei hi kan awngminnak khi an hmu thei lo pawl in khi Kanpetlet ah, Kanpetlet khi zohman in khi akaza lam khi an tuah thei lo si, nang cu na thiam bik in porh pante. Cu hrangah khitawk ah rak feh ta aw in ti thlang cu, cu pine akaza hmun. Cutikah ka ruat, ka riahsia cu ka it ringring pante. Culai cu thilhri a thleng cu, khilai cu telephone um lo cu maw? Approval na ngah zo, naingan cia feh ding. Curuangah zamrang bikin hmaizarh ah a cang thei sile cu in thleng aw ti si cu Buhmuji Kuan Sing in khi cinan in thawi thlang pan si. Kei khal cu lungawi tuk pan in ka thlir ngai, kan ihkhun cu a kiak riai. Si, Pathian thangṭhatnak si. Cutin si, kei cu khi ziang kan i pe, hitin ka feh men hi naingan cia feh ding ti si. Ziang ruangah in ko si pe ti. Ya, cutikah ka thleng tikah Buhmuji Kuan Sing hnenah ka ra i, na ko mi ca ka ngah i ka ra si ti ka ti. Ziang ruangah ihkhun naingan cia in kuat tum ti si le ka thei lo i, ziang ruangah a si ka ti. Cutikah Germany ah kum khat sung cumi track and field na zir ta ding in ti cu la ka lungawi dan cu Pathian thang in bawm tuk. Cun cusin ziang kan i pei. Ka fate pawl khi Falam ah kan ret i, a rei hlan ah khi approval kan ngah tikah hitawk khi kan thleng thei. Cu hitawk ah khi mitui kan sim vekin Falam Baptist pawl in khi, Falam si lo, Battle Creek Baptist pawl in khi in sponsor ruang i thlengmi kan si, cutawk kan thleng thlang cu. A pek ah khi an hmin pawl khi in sponsor tu khi minung pali an um cu. Hi pawl cu milian zetzet an si ding. Ziang hrang a ti le, hi farah bawmtu cu milian lawng in an bawm thei si ti ka ruat cu. Airport ah in hmuak thlang i, kum 70 tlun nunau pali an si cu. Ka mang bang ziang tin si ka ruatmi le ka kimi zianghmah a bang nawn nawn lo tiah ka sut tikah cu, khi Zelavos khi an khawng sawng si cu. Cunu khi khal khi a mit khar hman cu a sah zetmi a hmang zo cu. Cu ani an si thlang cu. Cu hnaṭuan lam hawl ding si thlang cu. Kan nu cu approval ngai, nurse ṭuan dingin khi an prove zo nain kei cu hnaṭuan ka nei lo. Cutik cu hiti ka si lo cu, Lalsui hna hman cu ka ṭong sawn hrih cu. Cu hnaṭuan in hawlsak ciamco pan seh. Zarh hnih sung in hawlsak i zaangfahnak in cumi Zelavos la cu an hnaṭuan hawlnak ah khi a bah sual i a miat hman la cu a kuai ta cu. Cu si, netabik ah cu ziang ka tin ka ti cu. Germany sehzung um maw kan khua ka ti cu, a um si in ti. Sinain mi tampi an et khan thei lomi a si in ti. Sile, cutawk ah i kuat hnik uh ka ti cu. Ani kha Germany kuat sehzung atu i tawk ah tampi ka lo hmu. Densu hmai i khi CAP khat khi kan hnaṭuan hmaisa bik ngahnak si cu. Cutawk khi in i kuat cu. Cutikah cu, Guten Tag tin khi Germany ṭong ka biak thlang ban te. Cu ziang ka lo bawm thei ding in ti, Ich möchte Arbeit, hnaṭuan ka duh si ka ti thlang cu maw. Cutikah cu, ka angki a ṭha zet, bawngbi ṭha zet thawn ka ra cu. Atu na ṭuan thei pei maw in ti thlang cu. Cu ka el le cu a ṭha nawn lo i. Keimah cu khi biakinn khawmnak i hman ding angki thawn si cu. Cu, okay, ka ṭuan pei ka ti. Allah! Cu mi sung cu, CAP khat sung cu zohman nan lut ding ka lo zum lo. Khi ziang si ta, Welly a si, ziang ka ti, thirper pawl khi computer pawl tuahnak khi an hmangmi si, tin a khung deuh si le cu, himi par kan ready, sobul i seu ṭul cu. Cu ruang a si kan ha pahnih tla cu a siat thluh cu. Himi cu a ṭha deuh lai. Hi cu normal si. Hi cu 80% siatmi pawl lawng an hmang. Hi awng cu ka phit khal le ka lo thei thotho. Ziangahtile hi tawk ihsin khi chip in thun cu. Cumi khi Doctor Bison khi amah khi ziang kan ti pei, in bawmtu a si. Sia Niu Niu cu a thei ko ding, an biakinn ah tla khi Kei le baza ka tum thlang cu maw cu tikah khi ka sim cu, Doctor Baizan khi in bawmtu si, rak bawm leh ve uh ka ti cu. Cu atu hi Senator ṭuan Lansing ah si, kan rualpi ṭha ṭha cutin an um. Cule ka caan a cem pang ding. Fale pawl thawn khi hmunkhat ih um, fale pawl nunnuam thinkhat ih um ding hi number one ah ka ret cu. Cu si, an zaten ka thiammi tete guitar tla ka zirh ih Lalsui tla nan tumter le cu a thiam ding. Cule baza tla ka zirh ih atu ka lo hmuh duhmi cu ka fate ih pakan pia kah pawl khi. Guitar thawn cu baza cu ka hmuh thei nawn lo cu maw? Lalsui nang hmuh ni ko ka ti, Lalsui a hmuh nain kei cu guitar ka tum cu, cu lai khal khi. Cutin khi kan tuah ih, cu music khan kan zirh. Cule a phunphun. Lalsui khi, khimi si cu, vanṭhatnak ah zawhte le uico pawl ih an zuatnak hmun khi kholh ding khi a ngah cu kan lungawi zet kan thlun cu a la. Hi can tawh hrawng ni sin ka nal kan hmu lo cu. Cutawk la kan zaten a nau pawl thawn khi kan kholh ta cu, cutin kan kholh ṭheu a phunphun. Cule nikhat ah khi innkhat innkhat khi lawn mower kan tuahsak ṭheu. Cule kan mawṭaw ka neihmi cu station wagon a si, minung pakua tlemmi. Cumi sungah khi hlatla pakhat lawng kan nei. Sugarland USA timi khi nan thei dah hrih lo, nan rak ngai leu la. Cumi khi kan phun ṭheu ih a la kan nuam zet dah cu. Cutin khi kan feh. Cule music khal khi, kei music duhmi ka si, baza. Ka baza khi ka siar ih, zianzat a kim pe, a siatmi khi a zate. Za luan cu. Atu inn ah ka ret hrih, ziangahtile Laitlang lam kan tlung pang si le cu, cumi khi ziang kan ti pei. Baza zirnak ah khi ka hlu ding ka retmi si. Si, baza ka tum, Lalsui in khi accordion, cule Thangthang khi trumpet a tum thiam cu. Tawkah Thangthang te pawl khi an ra khi, na trumpet in tumsak aw tile a lo tumsak durdo ding. Cu Nunu in khi violin, cule Mawimawi le Lanhniang khi clarinet an tum. Cutin khi Christmas song pawl la kan sak ṭheu cu. Cule kei cu khi ka ruatnak ah khi kan khua cu Germany ṭong lawng ka thiam cu, Mirang ṭong ka thiam lo. Curuangah khi ziangtin kan approach kan tuah ding ti khi ka tuat cia ih Rangoon ah khi ka fate pawl khi Kawl lam kan zirh ta. Cule pakan pia ka khal, khi zan khat ih Lalsui thlahmi a zohtu pawl cu nan hmu thluh ko ding. Khi anmah uniform thawn cu mawi zet cu khimi tla hi, hitawk kan thleng tikah, barrier hi kan thleng tikah khi lam ding khi in phik ih khi anmah ziang kan ti pei. Congress pa ih hitawk uksung doctor pawl hman teh kan lamsak ciamco cu, cu kan thlen pek ah kan lam tikah a lungawi tuk. Hitin ti, ziang si cutin ti cu ka ra ve men ih, ziang si ta Bawipa ka ti. Ka lungawi tuk si, ziang ka lo bawm thei ding in ti. Cuti ka ruat, ka ruat ih ka nu khi kan ko thei lo cu. Cu ka nu khi in kosak thei pei maw, kan ko thei lo ti. Aw, thaizing ka zung ah ra aw an ti. Cu a zung ah ka ra ih Doctor John Suat si cu, khi thla hnih sungah ka nu khi thleng ko a rak ko thei cu si, ka lungawi Pathian hnenah. Cule atu cu kan khua upa pawl ih doctor pawl, lawyer pawl, ziang pawl khi ka theimi khi an tampi cu, a khuabawipa khal khi kan zin hi zet rualpi kan si, sia Niu Niu pawl, sia David Laisum pawl thawn khi Sister City kan ciah. Asinain kan vansia ih Covid a suak, cule kan Kawlram hi ti kan si. Tu tiang cu a counter phaw kan phaw thei hrih lo. Ka lungawi zetmi pakhat cu nanmah hi group ihsin paisa tampi in support hmang loin a um hrih, sister city kan ngah le cu kan feh ko ding. Anmah city in tla khi allotment cu an tuah cia zo nain si, cumi cu hmailam hrangah Kawlram a ṭha sal si le cu tiah hmiulin chet kan nei. Cule kei cu aa ka za laihsami ka si, aa ka za khi ka duh. Curuang ka fate pawl kha khi aa ka za a phunphun khi kan lekter ih atu kan dungzarh ih Michigan Cup an timi khal khi kanmah family u sawngmi si dah. Ih atu cu anmah better hrikin khi kannih le ka U Lal Sui te pawl, U Hoi Cung te pawl an tlan thei nawn lo. Cu a si, mino pawl in hitawk in tla nan ra nan, nan sung hmang e. Na sung tikah cu a si, lungawinak si le maw? Ka lo ria si, sia per ter ter. Better hrik number one kan si. Cu a si. Cu aa ka za hmu ka ṭuan lai khal khi, kei khi a sungkhan pawl ka si lo cu. Falam khal khi kan lek ṭheu ih cu Myodaw Hakha in khi in tuar ṭheu lo cu kan neh ringring. Curuang a si, kei cu Kanpalet tla in thlah, Mindat tla in ṭha dah cu. Cule a thupi bik ih ka relmi cu Laitlang ah khi band kha ya group um lo cu. Cumi khi tuah suak ding hi ka zuam. Sia Niu Niu te pawl cu an nauhak lai an thei ko ding ka zum. Khitawk ka tar tikah khi Kumari nupi pawl tla cu, "Hei, ka zuk si ual," tiin hmuh cu. Nauhak te lawng an si. Cumi khi Lal Sui nu khi ka sawm cu, band kha ya kan tuah pei ka ti. Ziangtin na tuah thei ding ti. Nangin ani hi siamah si ruang khi penicillin a khi a hru tete khi in khawlsak aw ka ti cu. Zan hi a khawl. Cule cutikah khi, khimi ka duh lala thlang cu ma tan a pat ding khi. Buhmuzi Kap Cung Nung khi ka leng ih, ani khi ka pa ih rual si cu. Ka pa hi mi in bawm aw, social khi an bal ngelcel cu tikah khi. Social ih thir pawl khi in pek cu na duh zat lak ko in ti, ziang na tuah ding in ti, cumi band kha ya ka phoih duh ka ti. Kei khal khi ka lim ih ka sukpi an zaten band pei ah, drum khi kan tuah. Cule a phawk khi Buzi Aiman in khi in tuahsak. Buzi Aiman theitu te nan um maw? Ani khi Lungpi a um ih amah khi drum le ziangmaw tuah le tumtu a si dah cu. Cu hman khi in tuahsak thluh cu van ṭha dah. Cu a khi phir ih vau cu khimi ka lei, PV pipe ka lei dawr ah ka vitter thluh. Ziangtilek kanmah kan vit leng cu a aw khi a bang sal lo ding cu maw? A can a ṭul cu. Cumi thawn, cule uniform ding kan sam lala. Cutak si khi vanṭhatnak ah Cachini pawl uniform khi a suak cu, cumi kha ka dil ih, myone pawl khi in pek ih, cumi cu anmah te an cir an lei. Cumi zuk tla ka keng nain Lal Sui tla cu, hitin khimi ziang si ta, band master si cu. A zuk thawn ka lo hmu duh zet nain. Cu si an zaten cumi kan ti tikah a hla ti si thlang cu. A hla ti, kei le ka thiam lo cu band hla cu. Vanṭhat ah khi atu hitawk ih um ni khi a si. Cumi nun khi ani cu a zir dah ih a thiam cu. A hla cu hitin si. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Cu lawng kan thiam cu. Cangta Puai Dawk hi Falam a tuah ding an ti zi. Kan suak ding kum khi 1979 a khi an rai cumi khi kan thok kan te dur lo. Cule, bawhlung si dah khi an hau thlang cu. Ziangtin kan phiophi ding ti ka thei nawn lo cu. Final khi Halkha le Falam kan si ngelcel cu. Cu Falam pawl khi le an kan duh lo an ti khi hlasaknak ah khi, khimi khi ta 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 ti khi kan phuan tikah cu an lu a sal thluh cu. Cule, aw, ka fate pawl cu kan khua, mitui ka sim vekin, Ṭhanah Pawngsung, sizung, cule khi church lam pawl, cule International Festival khimi khi kumtin kan tuahmi si. An zaten ka fate pawl in khi, anmah, ziang kan ti, kan family in khi an lamsak ṭheu ih an lungawi zet ṭheu. Cumi tla hi, cule ka duh bikmi cu hitin si. Fate cu kanmah in kan uk ṭul. Ziang khalle cu Mirang pawl in nan fate thawi hlah uh ti nan a thlup tein kan thawi khi in hmu cuang lo ding cu. Hitawk ah tla thawitu nan um ko ding. Keimah tla number one ka si cu. Lalsui hi a luat ṭheu. Ziangah ka thu in ngai cu maw? A dang khi a min cu ka lo sim lo pei. Cumi fa cu thawi dan si. Cumi number pakhat ah, ziang, fate in ṭih lo le cu kan khawng thei lo cu. Cumi khi nan zate parah cumi khi rak cing ta uhla. Cule hi hnaṭuan nei lawnglawng nan si, nan hna nan ṭuan tikah shift khat in ṭuan hlah uh. Shift khat nan ṭuan le cu na fate cu nang first shift na si le cu second shift ah khi ziang a tuah, ziang an tuah ti hi na thei nawn lo. Hrekkhat pawl tla cu cutin khi, ziang kan ti pei, college kai ding pipi tla an kai suak lo. Fa vunnak ziangnak khi tampi an um ih, zaangfah te sin atu nan tlung ihsin shift khat nan si le cu shift dangdang ah feh uh. Cumi hi ka lo fial duh ta. Cu kannih cu Lalsui nu cu first shift lawnglawng a ṭuan cu motor khi lai khi kan nei lo ih, cule kei cu second shift lawnglawng ka si. Asinain second shift cu ka fate khi an it thluh thlang cu fate cu biak caan cu ka nei lo. Lalsui nu khi cu hrangah si, keimah hnakin ka fate pawl in a nu an duh sawn cu. Si, nu cu a khawmtu a si maw? Cu, cutin khi kan um dah. Cule fate nan neih sungah atu Berhari ka zoh, ka zoh ih khui nan tlawng ti khalam a zum an thleng lo khi tampi an um cu. Kannih cu kan fate pawl thawn khi motor pahnih kan lei a siatte veve. Cu pakhat walkie talkie khi an nei cu, Hawi Cung in pakhat, Lalsui in pakhat, khuitawk na thleng thlang ti khi kan biak phah in khi Eastern lam khi kan tlawn lo mi khi malte kan tlawng ṭheu. Cule ziang kan ti pei, atu Berhari um pawl cu a ol bik cu Michigan Beach ah feh uh a nuam. Cutawk zianghman cem lem lo, datsi cu atu a man kai deuh ih maw? Ka khi lai cu datsi man tla cu fangkhat hnak mal cu 75 tla kan ngah ṭheu. Cu Vaini pawl ziang pawl khi tlawngkai ning a zan kan lei cia thluh ih muk pawl khi cutin kan feh ṭheu ih nan fate pawl khi khitin fehpi uhla. Ziang kan ti pei, anmah thawn khi nan rualrem ding. Fate thawn rualrem hi a thupi bik. Ziangtile kan fate pawl cu an nauhak lai hman cu hrekkhat pawl dah cu kan dawi kan man lo cu nawn in. Cuti si, kanmah khi in upat tikah cu kan thu ngai. Atu Lalsui tla cu, ziang kan ti pei, ka thu khi in nel ngam tuk hrih lo cu. Ziangtile hi lam hi ka hna khi 5000 cem cu, Lalsui in laihsak aw ti si, paisa ka keng ul lo cu si, hi credit card tla ngah ka sa ko ka ti, in laihsak cu. In laihsak hi lo mi. Cule hi lam hi cu a hmu dah lo pawl tla tampi nan um ding hi. A sungah khi, khimi in thunsak chip. Cule amah man tla khi a tor in pakhat lei hnak in a mal sawn deuh. 100,000 zik si, 90,000 man si cu. Cu Doctor Bai Zan ih laksawng si hi, cozah hnenah in ngahsak pan deuh. Ziangahtile kei hi interpreter ka ṭuan ṭheu ih maw? Himi ah social service ah ka ṭuan lai ah cu, in sut cu ka siauh tikah mi thu na sim dah maw, ziang maw tiah, a si, interpreter ka ṭuan si ti tikah cu free in ka ngahmi si mi hi Pathian a ṭha. Elo, cule Cule kannih cu, hitawk ih um pawl cu kan khua kan ngai kan ti ṭheu. Cu kanmah, kan inn tla kan ngai, kan khua, kan unau sungkhat kan ngai ṭheu ih, kan family in khi kan tlungtlang ṭheu, kan nuam zet ṭheu ih kan fanu, fapa pawl khal khi a ngaingai cu nupi te an tong thei ve maw ti tla kan ruat hrawh ah Pathian in a remruah lo hmang, aa det lawng khi, ziang ka ti pei, aa det a theitu cu nan mawi mawi pan te. Amah lawng in khi ka ren nu a ṭhit cu. Cu lo pawl cu midang in si ṭhitsak thluh ih Lai ṭong tla kan ṭong thei nawn lo. Kan mo pawl um le cu Kawl ṭong kan hmang ṭul ṭheu. Cule Chin pawlpi parah lungawimi hi tutiang ka sim thei hrih lo. 2001 ah khi kan khua khi Chin Community of America timi khi kan phuai dah. Cumi kan phuai ihsin, Pathian zaangfahnak kei tla khi 2006 ah khi, zohhrim tlak, laksawng in pek ih ka lungawi zet Chin pawlpi number one. Number two ah Chin pawlpi in khi, tawk tam sawn cun, nanmah upa thawl Chin pawlpi lawnglawng nan si cu. Khi lai ah khi Malaysia khi refugee pawl khi, tisehla ka ṭong sual deuh pei maw? Khi a hrekkhat cu mah phun lawnglawng khi a thlahtu an um cu. Cumi khi Falam pawl le midang pawl khi kan ngah thei lo ruangah khi Doctor Hre Kio khi, zingzaw in sim dingin khi UNHCR lam khi, khi, committee in khi an hril cu. Sinan Doctor Hre Kio in khi kei cu ka feh, ka feh thei, Laimi pawl cu a poi lem lo. Sinan UNHCR cu ka lut thei lo ding. U Thawng Mung in i thlu seh, ziangahtile, khi ani cu Congressman pa khi a rualpi si, bawmnak, a rualpi pa hnen sin dil sehla cu, cutik lawngah khi kan thlun thei ding ti si cu ka ruat ih, cumi ka an rel hlanah khi, ziang kan ti pei, Lutheran Social Service Baltimore ihsin, pakhat nun in ko cu an director nun Battle Creek ah khi minung 50, ra ding ka duh si ti le, lenhmat khi thawn ziang anmah hmin thawn. Cumi na ngah asile cu resettlement atu ih, Lutheran Social Service khi ka lo phuansak dingin ti cu. Vanṭhatnak ah Reverend Van Tiam a thei nun nan um maw? Amah cu khimi ah a ṭuan, ziang kan ti pei. Cutikah khi, Kuala Lumpur ah a ṭuan ih, kan hi Baptist ah khi. Amah in khi tampi in bawm ih minung khi 200 luan ka ngah cu ka thleng vete le ka kuat ih cutikah khi, assistant pahnih an thlah thlang cu kan khua. Cu pawl in khi in tong ih, khi ziang kan ti pei, cozah lam ihsin, congressman maw, silole senator maw, cumi ṭhauhkhan a ṭul ti, amah Doctor John Suat thotho khi ka ṭhauhkhanter. Ih curuangah khi Battle Creek ih resettlement, Lutheran Social Service ih a phuanmi a si. Battle Creek ih ummi pawl hman cu, cumi khi ka sim dah lo ih an thei lo ding. Si, Pathian ih in bawmmi pawl ka sim ciamco. Cule, a pathumnak ah cu U Phung Dun khi, Chin Community of USA a ṭuan lai ah khi, samṭok, kan khua khi samṭok ka tuah ve pante. vanṭhatnak ah kan khua khin hnaṭuan a har ciamco. Cutikah khi samṭawk khi zing khat khi pawng 1000, pawng 1000 khi zarh khat a leh khat khi ka ngah thei cu. Cumi pawl khi hitawk ih khi atu ih Thangthang pa an timi khi ka phurhsak ṭheu cu. Pawng khat a fang 5 in lei cu dollar 5, khi lai paisa cu atu vekin ziah awl la a man har zet pan te. Cule ni khat a khi zarh khat khi 5000, 5000, zarh thla khat a cu 20,000 ka ngah men cu. Cule U Lasui khi paisa kan nei thlang e, motor kan lei duh e ka ti, ka motor siat. Atu venza ka mawng rero mi khi U Lasui in lei sak mi si cu. 20,000 man si. Cumi khal khi samṭawk ih leimi si. Kan dungah khi refugee committee, khimi refugee day an tuah, Burma Centre an khi. Cutawk khi atu ih samṭawk, ka samṭawk pawl, atu ka lo hmuh duh zan, ni ya um lo an ti, ka lo hmuh thei lo. Cutawk ah khi ka ngan ve, U Fung Duh khi kan chairman si, amah ih hmin pekmi si, City of Samṭawk, Battle Creek, ka ti. An zaten an lungawi cu. Cuti tiang khi kan tuah thei. Cule a dangdang cu kei tlak khi ziang kan ti pei. Ka fale pawl ih lammi pawl ka lo hmuh nain ka lo hmuhsak thei lo ruangah cu ka riahsia. Sinan neta le ka lo hmuh le ding. U Lasui khi ka sim cia. Nangin ka ṭhong thiam lo. In support ta aw ka ti. Curuangah si amah khi a ra rori mi si. Thank you. Okay, ding tu nan lei. All right. Kei ka hming cu Peter Thawng Hmung, Lalsui Thawng Hmung ka si. Tamsawn cun thei ko ding. Tuni cu ka ranak hi ka pa bodyguard ka ti maw? Keimah nih kha ka rak rapi mi si. Tuvek caan ṭha tawite ka rak lak ve ding ih, mitui ka pa simmi a tamsawn kha cu khi history maw, mi tampi nan thei lo ding ih history lesson si deuh ih, tuni kan thei duh bikmi, nan thei duh bikmi cu ziatin parenting, family ziatin a tuah dah, nan tuah dah, cumi deuh kha si tikah malte kha culam kha keimah nih fapa deuh lamin ka rak sim ve pei. Oh, okay. Si, ka pa hi nan thei vek, thusim ka thiam lo ti nain thiam zet ko lo maw? Te. Si, keimah kha thusim ding ai ko mi si. Sihmanhsehla ka pa ka sim thiam lo ding. Sinain malte ka pa a sim hrih lomi pakhat pahnih ka belh duhmi um. Si pakhatnak ah kan family kan zoh tikah tu family reunion kan tuah. Kumtin kan tuah, kan rel ringringmi cu ziang si, Pathian thluasuah kan co tuk kan family hi. Pathian kan lawm ringring. Kanmah tluk Pathian thluasuah family um hi an um lo men ding ti hi kan ruahnak si. Cuhrangah Pathian kan lawm ringring. Si, nan thei vekin hmasa bik lam ih thlengtu kan si. Refugee status kan thleng lo hmanah nanmah vek ṭhiamṭhiam farah zet in kan thleng. Kan angki sin, bawngbi sin, culawng kan si. Paisa kan nei lo. Mirang ṭong kan thiam lo. A hlanah kan thleng pek ah cu ka pa hi Mirang ṭong thiam nawn kan rak ruat dah cu. Si, fale pawl ih nu le pa rinsan dan kha nan thei cio ko ih maw? Thiam lo hmanah thiam zet in ruat. Si, upat tlak zet nu le pa an sinak pakhatnak ah family hi number one an pek. Cucu keimah nih ka sim thei. Kei kha thusim thiam lo deuh ka sinak kha cumi si, emotional ka si thei tuk ziangah caan in pek dan. Thakha ngah sun, paisa nei sun. Culai cu minimum wage in an ṭuan cu maw? Ka pa kha dollar 4 a ngah, ka nu kha dollar 3 le 3.75 hrawng a ngah. Si, paisa nei sun te kan family hrangah ti, family hrangah an hmang. Paisa ziazet kan lut ti kan thei. Kan family in maw, kanmah tla khi mi bawmnak tete, mal tete kan ngahmi khi kan hlawp a ṭheu i bank account pakhat kan nei, family account. Cutikah ziangzat kan nei ti kan thei aw. Paisa kan neimi hmuahhmuah a hlu le Kawlram kuat, mal tete kan kuatmi maw, cumi hlan hmuah cu kanmah family hrangah hmang a si. Family hrang rori ah. Cu lawng si loin caan, thupi bik maw, paisa lawng si lo caan hmang dan. Ka pa ti vekin first shift, second shift an ṭuan. Ani kha second shift a ṭuan, second shift ṭuan pawl cu nan thei ko ding a har pam cu maw. Hiang family hrangah sun hnu zungkai zan cu fale pawl cu an it thluh zo. Sihmanhsehla ka nu kha first shift ṭuan tikah kha inn ah kanmah lawng kan um dah lo. Nau le pawl khawngtu kan nei ring ti sehla maw. Si ka pa kha mi ka thawi phah ṭheu ti nain a thawi lem lo. Ngai ti sehla, amah nih a thawi lam ka naute thawi tla ka hmu dah lo. Thawi ṭul lo ti sehla. Culai kha cu amah tla kha cakpa mi maw kan ti hnu cu kan ngai ko. Si, kan ṭih ti sehla maw? Kan ṭih. Ṭih ding si ko. Cule thawi tla kha ka pa ti vekin tuni tiang American ah tla child abuse cu ti um ko e. Sihmanhsehla duhnak i thawi kha cu thawi thei ko si. Tu Indiana tla tu kan judge pawl kan tong aw tikah discipline timi hi, that's the responsibility of your parents. Kan discipline ṭul, kan ṭhing ṭul, cucu kan ṭawan rori si. Kan ṭawan le kan ṭhing lo i kan tuah lomi kha kanmah ṭawan ci lomi si. Cu hrangah in thawi tla le, okay, thotho, in thawi lo i kan ṭih thawi ṭul lo kha ṭha bik ko maw? Sihmanhsehla cumi thleng dingah cu a thawk ihsin kan fale pawl nauhak lai ihsin kan hruai ṭul. Keimah tla tu upapi ka si, tu tiang ka nei ve thlang. Si ka zirmi cu ziang si. Fale pawl i in ṭih ding, in duhdawt dingah cu keimah nih lan ka piah ṭul, lamzin ka hmuh ṭul. Ka pa le nu, ka nu le pa hi lettuih taman si. Ṭong an sim lem lo. Cun an tuah dan, an um dan kha lam in hruai. Pakhat ka porhmi, ka nu le pa mi bum pakhat veikhat hmanh ka thei dah lo. An bum lo ti cu ka sim thei lo maw? Keimah theimi ah paisa tete pia khat pia hnih siseh, mi bakmi siseh, khimi si, mi an bummi veikhat hmanh ka thei dah lo. Cucu upatnak rori si. Cun an bum ding ka zum lo. Pahnihnak ah mi an bawm. Lampiah. Kan nung nai ah mi, nang hi community lam na ṭuan nasa i, ziang ruang na ṭuan in ti, ziang ruang ka si pei ti ka ruat ve. Ka ṭuan paih ngaingai cu teh. Si, ziang ruang ka ṭuan paih ngai ti si ahcun ka pa le ka nu ruangah si ko ti kha netabik a ra. Lettuih si. An tuah tikah, an tuahmi ka hmu i mipi hrangah ṭhathnemnak, mipi hrangah lungawinak ra tikah kei tla cumi ka co duh ve. Cu hrangah ka ṭuan si ko ti ka ruat. Lettuih in kan tuah ṭul. Kanmah nih kan hmuh thei lomi, sim reromi a har tuk. Kanmah nih kan hmuh thiam ṭul. Fale pawl caan pek uh. Ka lawng si thei lo, ruahnak lawng si thei lo, caan rori kan pek ṭul. Lo hmu seh, na tuah dan vei hnih vei thum lo hmu cu lo cawng ko ding. Cumi si. Cule palinak ah ka pa nih hi ka nu upat nasa. Cucu mipa pawl, keimah tla, kan ruat ring ṭul dingmi respect. Kan nu le pawl respect ding kha ka lo sawm duh nasa. Tuni tiang ka pa nih zantin ka nu ṭha tein take care. Tha hmet tivek ṭul, lu khi a zing phah ṭheu, pa nih take care ro. Kan hmu. in sim ṭul lo. Cumi kha nan zaten ka lo sawm duh bet. Cule netabik ti sehla maw, cunan a thupi bik si, iang si. Kan naute la, kan fate lai sin church feh ding kha in hruai ringring. Paih lo tla le no choice. Culai kha cu maw, no choice rori si. Culai kha cu kan thinheng phah, kan complain phah nan, cu sal cu, oh, va ṭhahnem ve. A cu lawng si lo, choir in saktir bet. Choir in saktir bet i, ka pa hi musician, amah cu musician si nan maw, a fale pawl hi pakhat hman musician kan rak um lo cu. Cucu, ti sehla a van sia maw. Amah kha musician ding an duh, accordion tla in zirtir, flute tla in zirtir, music tla in zirtir, drum tla in zirtir nan kha kannih kha musician kan rak si lo tikah kha kan ṭhuchun thei lo. Sihmanhsehla kan Pathian nih thluasuah pekmi a dangdang kan hmang phah i maw, a zia kan hmu i, nilan in lamzin in hmuh tikah kha cumi Pathian thluasuah hmangnak ihsin kan feh thei thotho ti kha tuni ah langter ka duh. Si, caan kha ziangzat tla kan nei nawn lo i, ngah e, ngah tuk hman tla. Zate aiawh in suh a ṭha ding ti ka ruahmi tete, tuzan ah kan pa le kan pu American ah kum 40 a um zomi, 42 a um zomi pa le pu a ṭuih cung neimi i zirhnak kan dong tikah ka lungawi tuk i, kei hi Pastor No Bual Hrang ka si, Ṭempa ihsin a rami ka si maw? Cucu Reuben No Bual Hrang ka si. Cucu tuni ah nan pa fa nan ummi hi lungawi tuk lawmmam i, cumi ka lo sut dingmi kan zate ai in ka lo sutmi si maw? Pakhatnak ah ka tabaw cia zetmi fate cun nu le pa i thu an ngai ding, a ṭul le thawi ding timi te kha a hmaan tuk. Cumi te hi Lainu Laipa kan zin ci hmuh te kha tuisun ni tiang Bible in zirmi nan som lungawi khami cu siseh thusuhnak feh ke. Lungawi thu ka sim le a tam tuk ding e maw? Hmaisabik ah Laimi pawl hi tu hi kum 10 hrawng kan um cu maw? Kei hi kum 10, kum 11 hrawng ka um. Kan zaten a tlangpi thun kum 10 kiangkap kan si, nannih pawl kha cu hmasa nan si. Cumi tikah tu kan harsat dingmi ka ruahmi cu kan fale pawl kha caan thiam tlawng an kai, hna an ṭuan rothlang, cule company an ṭuan. Tu ah family pakhat, a kawng pakhat kan nei nan timi kha ka lungawi zet i practical ah a ol maw? Tu ziangahtile keimah i ka tonmi maw? Ka fale hi Pathian malsawm ka dong i Pathian bomnak in pahnih hi engineering an suak. Cutikah tu an ṭuan, an lakkha hi 70 tlun an ngah ti ka thei. Sinain in pek dingah request ka tuah lem lo. Anmah khal an tum cuang lem lo. Cule Sarun Cung Mang hi a fapa engineering ṭuan ve ka sut dah cu, yes ti khal a sim lo, no ti khal a sim lo. Cucu ka ti duhmi cu kanmah vekin hi fate nei vivo ding, ṭhangso vivo ding kan si tikah family pakhat i one a kawng nei thei dingin ziangtin na fale pawl na si zung i ziangtin na tuah timi te kha in sim dingah ka duh. A pahnihnak ah a ṭul dan in sisehla, cule kan duh khale duh lo khale kan fate hi hnamdang midum mirang an nei ding, an nei. Kan duh lo zet kan ti khale a neih ṭul kan dinhmun a pe lo. Cumi takah thinlung timtuahnak ziangtin na rak nei maw? Pahnihnak sisehla, a pathumnak ah family na khiar dan cu kan tabaw cia tuk i rel ding um lo i family khiar ding kha thupi zet in simi kan lungawi zet. Cule Laimi pawl hi company kan ṭhawn cingcing, a ṭhawn thaw vai ka thei tam zet. Company hna kan ṭuan i kan ṭhawn cingcing mi le ṭhawn lo te i pakhat i a 30, 40 tiang ṭuan i a benefit um dan te kha ziang tlukin a ṭha in a ṭha lo timi te kha in zirh dingah ka duh. Cumi cu ka fapa na lo si. Oh, si, si, si. Cumi sisehla. Cule hnamdang nupi nei pai sum le pai thawn, cule nupi, fate cucu na fale pawl tu ah hin sanpiah rori na si si khaw. Cumi ah hin harsatnak, unau hnih thum te maw na neih tikah, hnih thum te ti cu kan Lai ṭong in maw, hnih thum te ti cu panga, paruk, pasarih lai unau hnih thum te na neih tikah hin, ziang hnga fate neih kan tu kan santhar ah hin fa neih te tam kan tum lo cu. Pahnih cun tawk, pathum cun tawk ti hi tampi ka thei. Cumi parah ziangtin na ruat timi te kha. Cu zat cu sehla ka lungawi. Ka zamu ka si, tohpha i sim ding cu ka duh rih lo. Siapa nang i simmi khi sim hlanah, in suttu thu a um cu. Ziangtin si na fate hi Christian name na pek thluh in ti cu. Kei pekmi si lo. Khimi John Te Ci pekmi a si. Ziangtin tile khimi hi tawklam feh ding khi kan duh si ka ti tikah khi thaizing ah nan inn ah thaithawh ka zawh ding in ti cu. Cutikah John Te Ci kenmi cu Doctor Hre Kio, cule Satin Ṭhio, le pakhat cu khi a thi zomi, hi tawk i tinran kaidah khi Falam Baptist i an pastor pa khi, ha? Sia Ṭial Dum, an pali an ra i, cutawk ah khi thlacam sak i pekmi a si. Ka fate hmin cu keimah tla khi le khat le hnih cu an tam deuh i pasarih si, ka ṭhel in ka ko ṭheu cu. Upa bik ah Peter an ti. A sangtu ah Andrew. Andrew cu kan khua i post hi serial tuahmi a ṭuan. Peter cu ka lo sim nawn lo ding. Keimah hnak nan man nan thei sawn. Cule James cu tukum tla hi, khi amah khi angki hruktu pa khi in thei. Keimah i khimi si cu neighbor. Ka inn khi zatin in pinsak thluh cu a mu khal, cule khi a guard pawl hla, cule khi a zate a si. Atu cu ka inn tu a thar vekin um thlang cu. Amah khi letlama a si, a thiam zet. Cule a palinak ah cu mipa pawl rel sal John. John cu hitawk i, ziang kan ti pei, hnaṭuan hawlsaktu a ṭuan. Cule Mary a si. Mary cu a pasal hnenah ṭuan atu cu, a pasal cu khimi Navy a ṭuan i Navy Engineering. Kan zumnak ah Pathian in a bawm le cu a rei hlanah captain, Navy captain ngah thei thlang ding. An fanu te khi mitui ka sim vekin i USA khi top group ah tel zo cu, an fanu hrang khal khi paisa piak khat hman an kuan ṭul nawn lo ding, ca thiam tuk cu. Cule a paruknak ah cu Martha, Martha cu atu kan khua pangpar tuahtu a si. Kan dung i khi kan khua i puai tum bik tuah lak i khi a pangpar pawl lak khi amah i tuahsakmi a si. Ani cu pangpar tuah uat a na. Cule Ruth khi a nauta bik a si, Tektek kan ti ṭheu i, ani cu hitawk i U Lal Sui te phuanmi zung pakhat vekin hi, khitang khi mina pawl khi mi harsa pawl khi bawmnak zung khi a phuan i, ani khal a nuam ko. Pathian zaangfahnak in kan zaten kan nuam thluh. Cule nang i sut dahmi khi ziang si ta, ka ngan lo i ka hngilh cu a hmaisa bik ah. Nupi le nupi ṭhit ding pawl ziang pawl cu, cumi tui ka lo sim vekin kannih cu kan fate cu kanmah Laimi panin Laimi hi ṭhit sehla ti cu kan duh ruangah khi an zaten ka hruai ṭheu i, vanṭhatnak ah maw vansiatnak ah si maw? Zohman khi an tong lo cu. Si, nupi ṭhit ti cu anmah tla napin keimah tla ka sim phah. Nupi le khat na ṭhit le cu Angki vek si lo, angki cu a tlek le cu na hlon thei, nupi cu na hlin, na san khat sung na khimi si ṭha tein ruat aw kan ti. A ngaingai ti le cu, nanmah tla khi tlangval nan um le cu atu rak tlung ta hnik uh Falam ah. Fala pawl cu a bur an lo bur ding. Si, hi tawk lam feh an duh cio cu maw khi lai cu. Cu si, ziang ziang khal le cu, an ngah thei lo i Pathian rem ruah lo si mang ti ka ruat men. Cu, a pahnihnak te. Cumi cu U La Swin lo sim le seh. Kei bank lam hi account ka kai lem lo cu. Atu tiang hi kan nu khi tawan ka pek ciami si. Khi check hmuahhmuah khi amah na kai. Paisa ka duh khal le amah ka dil cu. Ka ngah lo le La Sui ka dil hreu. Cu lo te. Aw, amah caan si lang ti. Aw, si le, sut duh nan um pang lai le ka to hrih pei. All right, si, short to the point ten ka rak sim mai pei maw. Bank account hi ti men sehla, kan zaten paisa hi a thupi thluh kan hrangah. Paisa um tik lawngah hna ṭuan thei a si. Cuhrangah bank account timi hi kan zapi in, sehla we to bank account. Si ziangtin family one unit kan thei dah tik cu bank account pakhat, bank account pakhat khi rak thupi tuk in kan ruat. Si family pakhat kan nei theinak ah a thok ah maw? Pakhatnak ah culai kha family thar kan nei hrih lo. Kei tla nupi ka nei hrih lo, ka nau le pawl tla nupi an nei lo tikah kha under one family, ka nu le ka pa i inn sungah kan um lai. Cumi ah kha account pakhat kan nei thei. Si a pi bik, a thupi bik mi cu ziang si ti ahcun account nei hi ka nu le ka pa nih an control tuk lo. Kei nih tla control cuang lo. Sihmanhsehla paisa ziangzat kan nei ti kha kan thei ringring. Kan duhmi, mitu ka sim vekin paisa kan neimi hmuahhmuah hi kan family hrangah an hmang ti kha ka sim vekin maw. Cu si tikah ka ngahmi, ka ngah sun tla a ret ding kha ka poisa lo. Ziangah kanmah, keimah hrang thotho, kanmah hrang thotho ti kha ruahnak. Cu hrangah a thupi bik, the most important part is that everybody feels it's theirs. Keimah ta ti na ruat theinak ding. Cucu nangmah covo tla ra ve ding maw? Example pek sehla, motor kan lei duh. Tina nana mino pawl cu motor kan duh cio cu maw? Cule kan thleng pek ah kha paisa kan nei lo i motor station wagon hlunpi 750 man kan rak lei dah. Zarh tin kan pin. Curuangah tu motor ka pin thiamnak kha cumi si. Mechanic school ka kai dah lo. Cuna kha zarh tin rori si cu kan rak rem ṭul. Cucu, sihmanhsehla kan rem tikah kha caan heu tuk tikah family motor tum ṭha deuh kan nei duh. Si balance kan tuah rero ṭul. Ka nu le ka pa nih kha Kawlram an kuat duh. Nan thei ding a hrekkhat cu, khimi nu le pa nei lo, orphanage tla kha kum tampi kan rak bawm dai maw? Cunah kha an rak kuat duh. Kannih nih le motor thar kan duh. Fale pawl nih maw? Kan balance rero ṭheu. Cutikah nete bik cu motor thar kan, motor ṭha deuh, a thar cu si lo e, a ṭha deuh kan ngah. Kan lungawi thotho. Cuti si tikah kha openly discussion kan tuah theinak kha rak thupi ngaingai. Cu hrangah common feel of ownership kha kan rak nei dah. Cumi kha ka lo sim duh. Pahnihnak na sunmi cu tu le tu hnaṭuan thawn leuhleuh. Cumi cu keimah tlak America hi kum 25 lai corporate world ah ka ṭuan ve maw? Hnaṭuan thawn leuhleuh hi overall a ṭha lo bak, a ṭha lo bak si. Tu resume, tu hnaṭuan thar na siauh tikah, kan nung kum 10 sung ziang na tuah ti sehla, hnaṭuan pariat lai na nei le cu a lo hlang duh lo men ding. Kei cu ka lo hlang duh lo ding. Hei ah, hmaikum in thawn lala ding si teh. Cu hrangah cumi kha ralrinnak kha ṭul nasa. Cule cumi history hi a hlo dah lo. Um ringring thleng cu maw, na thleng thei lo ding. Cu hrangah ralring tein hnaṭuan khi ka paih nawn lo, ka bang thlang ti thawn men ding a si lo. Na history cun na thleng thei lo ding. Tu hnu hrangah cuvek thiamtho in pakhat pa, pakhat nu, kum 10, kum 15, kum 5 a ṭuan dahmi cu hlang hiar tuk thlang. Hi cu loyalty a nei. Thei vek maw, loyalty hi rak thupi tuk cu teh. Tu employer pawl hmuahhmuah rak zoh la, loyalty timi hi an rak thupi tuk. Anmah Mirang lakah tla an ti ṭheu, "People don't have loyalty anymore." No, kum khi tu le tu an thawn leuhleuh. An tam tuk. Cumi kha kanmah tla kha ralring tein thawn leuhleuh lo dingin hnaṭuan kha kan zuam cio pei ti kha ka lo sawm duh bet. A si le tar hnuah, pension hnuah thawn leuhleuh mi le pakhat i a ṭuanmi kha ziang kum benefit tar hnuah ṭha. Okay. Si, thawn leuhleuh pawl pakhatnak ah tenure timi service na nei lo cu maw? Company pakhat kha an pehpar aw lo tikah na thok sal ringring, na thawn vete a thar na thok. Cutik kha tenure na nei nawn lo. Pension, company hrekkhat cu pension an pek ngaingai cu maw? Pension timi. Nangmah retirement khi cuzai retirement si lo i anmah company pension. Benefit pawl kha na co ngah nawn lo ding. Curuangah ṭhathnemnak a thupi bik cu a thawk ihsin company ṭha kha hril ding si. Company ṭha. Maw paisa lawnglawng ruat hlah. Khinah ngamu tam deuh ruangah ngamu vak ding kha ruat hlah aw. Company long term benefit. Cule a company tla ziang vek company si ti kha rak zoh. Cu investment thawn a bang cia. Invest kan tuah tikah maw, ya te himi employment kan tuah tikah kanmah rori kan hnaṭuan, kan taksa, kan caan kan invest mi si cu teh. Paisa kan invest vek kha cumi kan ruat ṭul. Company ziang mi si, ziang vek company si ka ṭuan ding ti kha thupi tuk. Curuang company ṭha, company kum saupi tiang um dingmi, cule policy ṭha neimi, cumi kha a zoh ṭul ngaingai. Lungawi. Thu kan suh tikah khan ti, thu kan suh tikah pa business lam deuh si loin ti, pa an sinak kha ziangtin so fale an kilkhawinak ti lam deuh kha kan team kha ṭhelh lo te naw. Cun a thusuh duh tete tla kan um ding ruangah tu ah pakhat a sim ding i cumi hnuah hanah to thotho ding i caan hi malte kan nei lai ti. Hi cu si ruangah thu kan sut tikah tawi famkim tein i cumi te kha tuah mah nih sim duh a nei lai, cumi hnuah kan team thawn a deng aw dingmi thusuh dingmi tete kha ti i minung pahnih pathum hrawng kan on leh ding aw. Mi tu ka thusim lai ah khi kan pastor, Bethel khi kan pastor pa khi lumbang ah hmin an thleng i cumi khi zohman nan thei hrih lo hmang. Keimah thawn khi kan dung ah khi Sister City tuah ding sizungzi thawn kan tlawng tla ta kum 3 a rei zo. Lumbang kan riak. Lumbang ah zarhte sun ah taza an hawter pante. Cutikah a taza hawnak ah khi Hakha pa khi khatlam ihsin a ra ti cu, Falam pa khi khatlam ihsin a ra, Bawi Jesuh khi a laifang ah a um i, Lumbang pa khi, Zanniat pa khi khitawk a um an ti cu. Cu zo bik a pan pei an ti, an zoh, an zoh i, Lumbang pa in khal kanmah hnen pan sehla a ṭha ding ti. Falam khal in, Hakha khal in a ti an ti cu. Sinain Bawi Jesuh cu Hakha lam khal a pan cuang lo. Falam lam kha a pan cuang, Lumbang lam a pan i, Kawitu, Kawitu a ti. A min khi Kawitu, Saya Kawitu si cu. Cule kei khal khi mi tu kei in sim ta i ka mang sal cu. Tanpia pit pan in maw, Tanpia cu na thei vekin pakan vek si kho maw? Khi Kawl ṭhuam pakhat sin pakhat khi ka deng tikah khi ka hmin khi an phiat cu pakan pia pian ka si thlang. Cumi te khi ka sim hngilh ta. No. Thu rel ria sa. Oh. Okay, okay. Cung Thawng. Tawi famkim tein. To, to, to. Oh. To, to, hi ko. Oh, kha sum ding. Hi. Laimi ra thlengmi fimkhawi dan le neihsun le thilri ziangkim pe i tikcu caan pe i zohtu le mah hi number one brand ni si. Selesa fimkhawi, innsungsang fimkhawi pakhatnak ka ret ni si i, amah ni te ziangmi si pacang ṭha ti awknak pakhat te kan vun sim thei pei maw ti te. Cumi cu phiar zet ual. Pathian zaangfahnak in a cua tuk ta in ti hlah uhla maw? Pathian ih bui siam uh in khi in sim dah. Fapa Thawng hung in ti, aw, ka ra, ziang in sim pei tiah. Nang hi Pathian ih hrilmi na si. Ziangahtile na pa khal khi na kum nauhak lai ah a thi. Cule ziangziang khal khi farah ti pan in hiti tiangtiang thleng ding ka lo zum lo in ti. Cu khi George Award khi ziang kan ti pei. Battle Creek ah khi mi tampi ka thlengter ruangah khi Battle Creek in sui tazik in pek ve cu George Award timi khi. Khimi ka ngah tikah khi mi hrekkhat pawl in khi ziang kan ti pei. An duh lo si pei cu. In kan kuat tu tla an um hnuai hni pan te. Cutikah khi cutlak khin na neh ta si. A dangdang khal zozo khal in ziang an lo ti khal le Pathian in huham lo pek si. Na neh thluh ding in ti. Tu tiang hi cumi hi a hmaan ngaingai si pei maw ti tla ka ruat lai. Cule pacang ṭha ti cu ngai ti sehla, kei hi hmaan sim sehla, zu tla cu ka in dah ve cu. Khi thuamcak tla khi a ra tikah thuamcak Falam ra nan thei ding ka zum. Khi tikah kei tla cu ka tlangval lai si cu. Hi pa hi a cak tuk, leilung tlun hi cak bik si. Cumi hlanah ka pa thu ka lo sim pei. Ka pa hi a cak tuk ih, ani khi Flanagan an timi anmah battalion commander pa khi Karen ral ah khi a thlun ih Australia, ziang an ti, khimi orderly pan te. A kiangah a zo ih motor in a mawng. Sinan Karen ral ta a naite thlang a ti cu. Lamzin thlang ah khi a jeep khi a tlak ta ti cu. Cule a jeep le dur zianghman ti thei nawn lo. Ka pa khi a ṭum ih a khai men an ti cu. Curuangah khi ka pa khi bo khat ngahmi a si. A hmin hman a ngan thiam lo. Lalvum a si, LV ti tla cu a siar hman a har zet. Cu ka pa khi ka uar zet. Curuangah a si kei tla hi engineering pawl, doctor pawl hi cu ka hman khal, ka hman ngam lo, paih tla ka paih lo ngaingai. Atu cu ka paih sal nain caan cem thluh lo. Culai cu tha hi ka fehtertu ruangah cu tan nung le tan piak ka pinnak a si. Ih Pathian ih hmuifu tuahmi cu pacang ṭha ti ding cu, zuri rero pawl tla ka si lem lo. Cule mi thawn hau tla ka duh lo. Ziangahtile mi kan hau kha sehla cu mi thawn huat awknak khi a tam sinsin cu maw? Hi siapan khi in sim, U Thawng Hmung, na hnenah khi greenhouse, khimi pangpar pawl tuah dan, thlaici tuah dan khi zir duhmi a um e, na bawm thei pei maw in ti. Bawm lamlam hlah, ziangahtile cu kan khua pawl in khi tampi in dil zo cu maw? Zohman ka zirh thei lo. A zirh ngaingai tak ka thiam lo cu, keimah khal khi greenhouse khi kan khua ih greenhouse pakhat ah khi ka lut ve, ka zirmi si cu. Zirh tla ṭul lem lo, nan thei zo hi, atu tla hi khimi suahlim anṭam ci ka lo ken. Amah motor sung a si. Cule le bu a tumpi pawl a ci. Cumi le ziang si ta. Aw, an kha ci. Himi, khimi ṭheh le cu siapa ka pek leh ding a duh pawl nak uh. Suahlim anṭam cu a hnah tum pipi pawl nan thei ko ding cu. Cumi hi a ci hi Sia Lai Sum hnen ihsin ngahmi ka si cu. Malte in pek ban te, sinan kan lungpum khi, kan nu le a busy ze, kan lo man lo cu, a rak rah ciamco cu hi zatpi ka nei. Atu nannih cu a hrek ka lo khuai, cutawk ah nan lak sal pei maw? Si, cumi, U Cung Thawng ih simmi, pacang ṭha ti cu, kei tla hi ka tlak le ka tlak lo cu ka thei lo nain, U Hrang Peng Ling te in tla khi, ZTC ah khi, in hmuak tikah cu, ala, hi tluk, vanram vek ka thei cu. Tlangval Lal Sui, Phun Za Mawi te hla tla an phuah cu, a hla na nei lai maw? Aw, si, si, in phuah hle la. Cumi hi kan duh le, video te na nei maw? Video cu kanmah le kanmah cu kan zuk aw thei lo cu. Na nei pang pei maw? Aw, le, le, le. Kan dil le pei. Cu si, pacang ṭha ti ding cu kei tla si mi ka ruat cu khi run nawn si ta maw? Laizo nun khi, kum 100 kimnak Falam tlawng cumi ah khi ka hmin in khi pacang ṭha U Thawng Hmung tin khi a ngan ih, cu amah ih ṭha ti a ruat si le cu ka ṭha si pei cu ka ti. Oh. Ok, si le, caan tam tuk tang nawn le kan suh duhmi um ding ih, phai nangmah hlan te ti. In a fale pawl hi, Lai ṭong, Falam ṭong ṭha te an thiam, cun nan khua ṭong Lumbang ṭong tla an thiam thluh tikah hihi, cumi lai ah cu, nanmah innsungsang lawng nan si si kho ih, cutluk nan thiam thei hi ziang ruangah si pei ti hi kan zate ih theih duhmi bik si. Cumi hnuah, kan nau, Nun Tho ta lo sut leh ding a. Ṭong lam ti ah hi kei hi ka pa khi Rangoon ih, ralbawi te panin, Kawlram kan um dah cu ka nauhak lai khi ka ṭong zir pek ziang pawl khi. Kala ṭong tla ka thiam, Kawl ṭong tla ka thiam, Kala khi Hindu lawng ka thiam cu. Ka nu khi Khuarkha a si, Khuarkha ṭong cu ka thiam lo. India ka lo ruangah a si cu. Cule hitin si, mi tu na question cu ziang si ta? Oh, Lai ṭong, oh, cumi keimah ka sim lai. Ka kum 6 ihsin ka phun 7 tiang khi Lumbang ah ka kai. Falam khi kum 1 lawng ka kai cu. Cu Falam ṭong hi ṭha tein, ka ngah tuk lem nawn lo cu. Zanniat ṭong in suat sal ah cu anmah vek ka sawn thei ding nain. Cule cu ka fate hi hitin si. Ka nu in khi a nauhak lai ah khi, Zanniat ṭong lawng in khi a biak cu ka fate pawl. Cule kan nu in khi Khualsim ṭong in a biak cu, Khualsim ṭong tla cutawk ihsin an thiam, Zanniat ṭong tla cutawk an thiam. Falam ṭong cu tlawngkai panin cu Falam ah cu hrangah an thiam thluh cu. Cu lo cu Kawl ṭong bel cu nan thei vekin, kan khua ṭong in a vol an ti. Keimah tluk fangfang an thiam ve Kawl ṭong cu. Si, short to the point in, tuni tiang Falam ṭong ka ṭong theinak, cu ziangah si ti ahcun kan hmang ruangah si ko. Falam ṭong ka zir dah lo. Simple. Na hmang ahcun na thiam ko ding. Nan fale pawl rak biak ko aw. Cucu Mirang ṭong nan lo sawn ko ding ka zum. Mirang ṭong kha ni kha, cule voikhat voihnih cu Lai ṭong ṭong kha khimi, a zahthlaktu tla an um men ning. Hrekkhat maw an rualpi kap ahcun Lai ṭong na biak cu, khi biak tla an duh lo tla um ning. Rak biak ko aw. Cucu anmah mino dan si ko maw? Mino dan cu an rualpi lakah kha khi, zahthlaknak tete an nei tikah kha cucu an dan si ko. Kannih Lai ṭong kan thiamnak cu ti sehla, ṭongpi ding midang khi kan nei dah lo. Kanmah family lawng kan si. Family sungah kha Falam ṭong kan hmang. Kanmah unau. Ka nu thawn kha ani kha Khualsim ṭong in biak ṭheu. Haimual Khualsim. Cule ka pa nih kha Zanniat in biak. Si Zanniat, cule ka pi, ka pa ih nu kha kanmah thawn um si tikah Zanniat thawn kan ṭong aw tikah kha Zanniat ṭong kha kan thiam bik. Falam ṭong kha second. Cule, Khualsim ṭong kha, ka hrangah cu malte ṭong a harnak ka thei thluh ko. Si, Cumi nan fale pawl tla, cumi hi a thupi bik in ka ruat. Ca siar thiam ding. Okay, ca siar thiam, Lai ṭong siar awl te cu maw, veikhat kan siar hnu cu, khi a dik bek kan pauh hnu cu siar awl te thlang cu maw, Mirang vek si lo, Lai ka hrangah cu. Cu hrangah Zaniat ca le Falam ca le Khualsim ca kha a dang awl nawn lo cu maw, a spelling kha bang a thluh, a aw te lawng kha kan thlun men thlang si. Cu hrangah cumi veikhat an thiam ahcun an thiam cih ko ding. Tuni Falam ca ka ngan thiam, Khualsim ca ka ngan thiam, Zaniat ca ka ngan thiam. Si kum tampi hnu kei American ka thleng hi kum 14, kum 15 ka si. Kum 15 si tikah kum tampi tu hi kum 57 maw ka si thlang. Cu hrawng ka si. Si tikah kum tampi hngilh theih si lo. Hmang ringring tikah cu inn ah kan hmang tu ka pa thawn kan biak, Zaniat thawn kan biak, ka nu thawn Zaniat so le Falam kan biak kha ko. Cumi kha ka lo forh nasa inn ah iang tla le nan fale pawl nan ṭong duh lo tla le ṭongpi ko. Okay. Si, si. Okay. Okay. All right. Good question. Si rori, thei vekin family pakhat ah kei tla Laimi ṭhitmi ka si lo. A nupi pahnih ka nei. One at a time maw? Pakhat ka divorce ka tuar ve tikah hmasa sawn kha Mirang mi si. Kan fanu hmasa bik ka nei pek ah Lai ṭong ka biak dah. Cun a harnak cu keimah lawnglawng nih ka biak tikah kha ani nih le Mirang ṭong in sawn thlang cu maw? Lai ṭong kha tampi cu a thei ko nain a ṭong nawn lo. Tuni tiang Lai ṭong a ṭong lo. Upa bik. A har nasa. Cumi kha tu i kan family ti seh, ti men sehla, different culture, different language. Nan fale pawl ta kha cumi an tuar leh ko ding. A har bak si. Curuangah Falam ṭong ṭongter duh ahcun Falam nupa, Falam mi ṭhit ding kha ṭul deuh thlang. Cule nan thei vekin Hakha mi ṭhit hmanah Falam ṭong ṭong lo, Hakha lam ṭong kha an ṭong men thei cu maw? Sim duhmi cu Mirang na ṭhit bet ah cu Mirang kiangkap Mirang an ṭong tikah cu Mirang kha olten kha Mirang lawnglawng an ṭong. Nangmah tla Mirang na ṭong cih ding. Hiangah voikhat voi biak tikah a thu a thei, khi simmi kha a thei fiang ngai lo tikah Mirang ṭong na sim, na sin piah. A rei hlan cu Mirang ṭong lawng na hmang thlang. Cumi kha a har bak si. Kanmah tla cumi ti men sehla kan thiamter duh lo nak si lo nain a har zia kan tuar tikah kha tu kan fale pawl cu khi cu ṭha lo tete sim ding cu an thei ko e, cunain khi thil ṭha lo tete cunain ṭong ngaingai kha an thiam nawn lo. Cu a thupi sawn ka timi cu maw kan hrangah thupi zet cu pakhatnak ah kan i family unity kan nei lai. Pahnihnak ah kan culture respect kha thupi. Kan respect ding, in duhsan, kan khualam kan ṭulmi tete kan theisak ding kha thupi. Cu hrangah tu kan tuah dan, kan community kan telhpi ding, kan umpi ding kha rak thupi tuk. Kan lungawi. Asile, Amos Lian pa sisehla, cumi hnu pakhat kan ziam aw, cu tiang siseh aw. An sungkua zaten hi tu in USA hna kan ṭuan cio tikah khan an sumpai neihmi le an liannak hi kan daw ding ka zum lem lo. Ka daw bikmi cu tu te vekin tuisun tiangah kum 50 le ngawn um zo i a pa sin thawk in a tu le pawl tiang hmunkhat ah an laipuai ah ka hmu ngai ringring, hmunkhat ah rawl an ei tlang thei ringring, Mirang an neih hmanah. Cutikah tu kan nih kan fale pawl an zoh tikah kei dafa ka nei ve i a har dan ka thei thlang. Cutikah tu hi kan fale pawl tlawng an kai i doctor, engineer an ngah tikah nu le pa an zahpi. Nu le pa an zahpi ti. Kan nu le pa Mirang ṭong an thiam lo, an hmel tla mawi lem lo si men thei. Sinain cumi zawn ah upi tla ka sut duhmi cu tahṭhimnak ah tu na pa ta zahpi theimi na si maw? Mi lak ta tu vek ta suahpi duh lo theimi si. Sinain upi tla te unau zaten ka zoh tikah a nu le pa an zahpi dah lo. Ti, cumi kha kan fale pawl cu tu tampi in zahpi thlang tikah hmailam ah ziangtin si himi hi fale dinhmun in ti, hi nu le pa nan zahpi lo i ziangtin si nan karlak i nan secret maw? Pakhat le khat kha an lawm aw ringring, mutual respect an nei ring. A pa nih kha khi ka fa na si pam ti duhtawk in kha an ti dah lo. An tong aw ka hmu ngai, rawl ei tlang ka hmu ngai, an lawm aw tuk. Cumi khi kei ka dawh bikmi si. Cun ah khan kan fale kan nei tikah khan kan nakin an fim ding, an thiam ding. Cumi kha khan ziangtin si kan fale pawl kha a nauhak te lai sin i maw respect nei dan ding kha maw? Nanmah vek ṭhi si tiang tu kum 10 pa cu upi tla cu ka phu ṭhi si cu maw? Cumi kha ziangtin si nan mutual respect nan build up dan maw? Nan rel ciami si ko nain cumi te kha tu hi ka concern nasa. Okay. Si keimah a phi kha zaten cu ka nei lo tla si men ding nain keimah ruah dan te pan te maw? Pakhatnak ah parent in thei thei maw? Ngah ko. Okay. Parent children relationship hi mutual respect a ṭul ve. Pakhat ka ruat theimi cu ka pa nih hi ka ruahnak in respect ti kha ka thei ringring. Kan nauhak te lai sin. Keimah lawng si lo i ka nau le pawl tla. Cun a pi bik ah keimah kha upa bik ka si tikah kha a khawngtu an ret. Curuangah tu ni tiang ka nau le pawl nih cu hei hi mi khawngtu pa tin khi in ngaih dah lem lo, nauhak lai cu. Cunain tu cu rualpi ṭha kan si ko. Si kan nauhak lai cu a khawngtu ka si ko. Cu ka iang ah ka pa le ka nu le pa nih expectation hi upa bik so ko, nangmah nih lamzin na hmuh ṭul, na khawng ṭul in ti ringring tikah kha ka khawng ngaingai. Si responsibility in pek, ṭuanvo in pek. Ṭuanvo pekmi kha na tuah thei, power in pek. Cu lawng si lo i confidence in pek. Na tuah thei, na tuah thiam. Thupi tuk cumi kha tu ka pa nih ti, nang cu cu na tuah thiam si, ṭong thiam lo tal, na ṭong thiam tuk si ti in porh ringring pan te maw? Porhnak tete hi a rak thupi tuk. Curuangah tu keimah tla cumi ka practice ve lo, kan fale pawl na thiam tuk. Thiam lem lo hmanh ah kha a thiamnak zawn te kha himi a ṭha tuk ti kha kan hmuhsak ṭul. Cuvek tete um tikah kha aw in respect kual ti kha hmu thei, mutual respect um ṭul. Si khatlam kha tu mi tampi kan face ti cu kan tuar rero mi ka zumnak cu Mirang ṭong kan thiam lo tikah. Cule tu kan fale pawl le Mirang ṭong lawng an cawng tikah a pi bik cu cumi kha in zahthlaknak a tam bik ding ting ka ruat. Mirang ṭong kan thiam lo tikah. Sihmanhsehla upa hnu kha cu thleng a har i maw? Nauhak lai sin respect, mutual respect an duhmi tete kan ngai pei. Kan nauhak, kei ka nauhak lai ka kum kan thleng pek ihsin, kan thleng hlan ihsin ti men sehla kan ruah dan tete kha in sut ringring. Cumi kha kei tuni tiang cumi nih impact tumpi in pek tin ka ruat. Curuangah in respect in kan hmu vekin anmah tla kha kan respect ve. Cumi kha mutual respect si ding tin ka ruat bik. Culo cu a dang kha ruahnak ka nei ve lo.